Di kiko nos ta papia? Autonan nobo nan ta papia. Bo ta bai mira kiko ta wòrdu crush. Atrobe basa riba un lista. Ke men no ta tur auto ku bo ta mira aki den ta wòrdu crush. Tin un lista, anto nos mester mustra ki ta esunnan ku ta wòrdu crush, ku ta wòrdu crush. Ke men tin autonan por ta ku un tiki mas mihó ku esei no ta wòrdu di crush. Basá riba un lista ku tin eseinan ta wòrdu crush. Kuantu auto riba e lista? E auto tin. Cuanto? Shen pico auto. E un pregunta no, a bisa cu pa hopi aña e proceso aki ta tumando lugar, pero nos no sa cu na Corsou pa hopi aña cosnan ta tumando lugar cu no ta legal, cu no tin, cu no tin sosten di ley. Hopi cos a tabata sucede y un di nan ta e crushmento aki. P'esey nos a busca pa sa huridicamente, legalmente. Un abogado splika bon kla kiko ta e proseduranan ayera den nos den nos programa i i awe tambe Ministerio Públiko a konfirmá mi ku en bèrdat meneer Bram ku a papia ayera tin tur rason. Ministerio Públiko di Bram, Ministerio Públiko a papia a bisa mi? E no, el a bisa mi, wende di Ministerio Públiko a bisa mi, kual mester Bertie Bram a papia ayera, di notisia tin tur rason, no por kue un propiedat di hende vernietig sin tin un òrdu di hues. Ni maske kuantu aña tin. Oh. Bon, laga nos bisa aki, esei ta dushi di demokrasia. Demokrasia, nos ta den un demokrasia, anto bo tin un wes independiente. Segun mi nunka nos no hay un kaso den korte di niun hende ka bai wes p'esei. Ta p'esei mi ke bo sa mira e propiedat. Hopi hende ta papia hopi kos, pero realidat ta otro. Ta nifiká si e hende ta sinti ku nan derecho ta trapá, tin un. Un korte independiente ku nan por akudí na dje. E kos ta un diktadura, un demokrasia, esei ta un libertat. Anto niun hende ta ainda no hasié i bo mira loke tin na outo, mi ta duda ku hende ta bai gasta un florin pa bai niun korte pasobra e ta tin posibilidat pa e usa esei mes pa e saka e outo ei ku nunka e no a presentá i nunka e no duna kara ku e outo di dje. Kimen doñonan di outo mes no tin problema kuné, ta otro hende ta hasi e problemanan. Di e doño di auto di nan. Caminda e doño di auto nunca no ta presenta aki nan. Pero. Pero cu e bisa bo. Ora cabo lo. Laga mi ora nos cabo. Nar. Chomba. Ada nos aki homber. Posibilidad tin, pasobra e ta hopi luz cu pies ta bon tin aki na nan cu. Ami, ami, ami kier a puntra yo esei pasobra tin bia bo ta haña hopi kaso di ladronisia di outo simplemente pa nan kita piesa. Anto kiko, ki, ki, ki manera tog tin ku bo por purba na frena esei dor di crea un posibilidad, mi no mi tin e solucion, pero crea un posibilidad cu esun cu tin mester di un pieza, pasobra pa evita cu ta manda un hende boy palo bay horta un auto cu si ta core bon bon djis pa kita un luz of despues dale un vlam kime, ki posibilidad tin cu e hende ey toch por yega na e pieza cu purba na frena e. Ya ves ku e piesa duna hende? No, no duna, mi ke men di. Ah, pero bo tin bo tin e gobièrnu den un negoshi no. No, mi ta. Einan bo tin un problema, pasobra nan a purba ku sloperij kaba, no a resultá, nan a purba ku un otro tambe pa saka nan, nan no ta tene nan mes ta regla. Ke dado momento bo ta haña un situashon ku einan bo ta bira kore ki bèk riba kaya. Bo sa, anto eri bo ta haña bo ku un problema. Ora ki nan debe gobièrnu, pasobra nan ta para aki den, nan debe gobièrnu pa traha. Anto nan tin ku pag'é. Awor, nan tin samba pag'é. Esei ta e problema. Bo no samba pa ke? Awor ke bo ta bai hasi ora ei? Bo ta komprende? I wak, bo sigui ta e kos no, e hende mes ku ta doño dje outo, e no ta bin. No, no, mi sa, por ta e hende bèrdat no ta bin mas. Anto ora ei ta su propiedat no. Bo no por kohe bai duna un hende otro òf bai bendé. Pero bo por krushi tampoko pasobra ta su propiedat. Si, no, pero e debe gobièrnu. No, pero no, no. Gobièrnu a duna oportunidat. Wak, gobièrnu mester bin ku un papel ku ta mustra mi di hues. Tende, bo ba perde pasobra ta mete beslag anto e ta e ta di gobierno awor, gobierno tin derecho di crush. Ley ta bisa bon kla, un bia mas, consulta cu huristanan, consulta cu abogado, bo no por vernietig un propiedad di hende sin un ordu di hues of e mes a firma e verklaring cu e ta deshaci. Mescos cu tin Hulanda. Ma tin fair play den koki. Ke nos ta hasi? Nos a duna bo tur oportunidad, dje suma e largu. Awor ki gobierno tin cu hasi? Gobièrnu tin ku keda ku e propiedat aki den, gobièrnu no por hasi nada, pasobra bo outo ta pará aki den, bo ta stroba gobièrnu. Gobièrnu ta tuma medida, minister van Justisia ta tuma un medida. Anto esei el a bisa, Tende, bin kue bo outo, mi ta duna bo oportunidat pa bo kue. Diesun aña largu bo outo ta aki den. Ke men gobièrnu tin ku sinta man krusá, warda bo te dia bo haña smak, ai no, ai laga gobièrnu sufri, anto gobièrnu no por sigui traha, imposibel. Gobièrnu ta sufri, gobièrnu ta kue, tin dife, tin mis masha hopi otro alternativa. Asina, nami unu. Alternativa, manera den otro, bende e autonan ku sloperijnan. Atrobe ku ta si bende auto ku ta di dje, bo mes ta bisa No, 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 ku, no, no, ku e papel di hues. Pero gobièrnu no por hasi trabou ei pa bo. Dikon no? Pasobra ta bo responsabilidat. Bo tin un auto toch? Bo a kumpra un auto. Despues di bo kas, mayoria bia ta bo auto propiedat mas grandi. Awor bo ta sinta gewoon laga bo auto aki dena, anto gobièrnu ta bira bo gobièrnu su problema. Gobièrnu bo tin un problema di bo, bo autonan ki ta efi bo no, ki bo tin ku hasi? Bo tin ku bin buska bo auto. Mi ta komprendé Mi ta komprendé riba e parti ku Elias. Laat ons pone ku bo tin un debe, bo debe gobièrnu. Gobièrnu a base di e debe ei por pidi korte pa. Nan mi duna bo e debenan. E balor dje autonan aki, doshen florin, treshen florin, doshen florin, shen florin, kuatshen florin. Ban serio. Mi ke men, bo tin, gobièrnu tin yen kos para aki tera ku ta strob'é di tra. Anto nan debe gobièrnu 98, 93 mil, 88 mil, 88 mil, 46 mil. Sí, pero e doshen ku treshen ei por transformá den miles di florin si bende piesanan di auto. Sí, pero esei ta gobièrnu su problema. Gobierno Bende mester auto anto no? No, gobierno su problema ta ke Vincula mester su lugar. Busca, That's busca it. orden di hues, bende No, auto. Tene, tur e procesonan ta kosta masha hopi tempo. Gobierno a duna bo fair play. Bin ku e bo auto no. Masha facil. No, no, wak, mi ta Hasta un regeling nan por yega pa bo cierto temporada. Ku bo ta paga, nan ta duna bo un descuento masha masha grandi mes. Pero nan ni ta presenta e doño auto te pa nan carga e responsabilidad. Kiko mi a bisa? Wak, den media ora ki a bira, e problema a bira di media. E doño auto mes, nan no tin ku nes, nan no ta bin, nan no ta interesá. Como di? Dos kos, en beslag ku en bewaring. Beslag ta otro prosedura. Pero locual nos ke me awor aki ta pa un periodo cortico, bo por bay na polis anto sa ken ta doño dje auto anto yega na un areglo cune pa saca e auto si abo ta interesa Wak, pa nos no cumpra tin mag to. duna informacion di hende. Ah, no, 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 pero wak, atrobe no. Por ta hende bo tuma e bon, por hende bo tuma e na malo, Isau tene ke manda bo duna mi informacion. No, pero am e Pa ta sa ke ta gobierno, gaña. pa gobierno Paso arka bo ami ta bira interesa pa cumpra e auto si ke dje, of Sí, cumpra pieza pero si wak, ke dje. pero Ke pa men, go- mi ta kere e shon lo ta lo no ke esen. Pa gobierno. Pa regla nos no tin mag di duna informacion. Pa, pero pa gobierno. No, pero si ta gobierno. Awor mi ta piensa di polis. E polis ta los fe meneer su su paki No, no, aan. mi ta No, ta polis, den polis. Tur hende ta polis. No, Pachi si ta polis. No, Pachi ta polis. Pero dos procedura ta beslag en otro. Pachi ta polis. Pachi ta. Pa gobierno. Pero lo no por pero lo no por haci el la bisa pa un dia anto e pa bo san tambe sali for di e solucion aki ke men e hende ta esun ku ta interesa anto e ta bai e ta tuma informacion anto e ta regla ki hende. Kuantu aña nos tin ta crush? Nos nan bo bisa. Kuantu kuantu? Mas ku 28. Hopi aña? Mas ku 28. Ami tin 28 aña ta bisa. Ami tin 28 aña ta bisa. Mas ku 28. Sigur. Mas ku 28. For di 92. Nos ta crush regularmente. Regularmente. Antes no tabata sosode mas ku frekuensha. Semper tabata sosode. Pero kico sosode awor cu ta polis ta ta responsabel, natural atencion. Pero e ta sosode años, e tin binti aña E ta sosode pero den un forma ilegal. No, ami no sa esey. Atrobe mi a bisa, ba den un Ami ta bay ariba locual, locual hendenan cu sa a bisa. No, pero ta nan so sa. Nos tin un minister tambe cu sa to. Nos tin un gobierno tambe cu sa. Esey mi a bisa, democracia ta bunita. Esey nos tin un corte independiente. Te awe nos no tin un caso. Ke esei ta bisa mi? Hende no ke bai hasi kaso. Ah, esei ta otro kos. Esei ta otro kos. Pone, pero, pero, ami no sa ke ta legal of no legal. En todo caso, nos ta voeren uit. Dje nan ku sa. No, pasobra awor meneer Heus a puntra kuantu aña tin ta kruis kaba. M'a tende tambe. Foi ki aña tin auto pará aki den? Auto pará aki den ku tin 11 ku 12 aña. Sí, pero te mete un kos sí, pa motibu ku nan no hasié. Bo por tin un kos adishonal. Ki kiko? Pasobra ta basta tin. No, tin ku atrobe bo tin nan ta beslag tambe. Dori OM tin un verbeurdverklaring en dori bo por crushe. Tin kasonan ku tin auto por ehèmpel nan usa pa sekuestro, transportá droga, nan usa pa kualke otro krimen, anto esei ta otro kos. Esei ta strafrecht. Ta hustamente riba e punto ei mi ta bin. Nos tin un gobierno ku ta keha ku no tin plaka. Anto mi ta kere tin bia servisio òf diensthoofdennan tambe mester yuda yega na solushon òf alternativa kon pa yega na plaka. Awor si e deal ku e crush company ta gewoon e ta crush por nada, anto ami ta haña lugar liber. Ke men ta gewoon e espasio liber mi ta haña. Anto mi ta bisa, si tin outo ku tin asina tantu aña, den tur e aña dikon no bin ku un proposishon ku por yega na verbeurdverklaring kaminda ku eri esplisitamente tin e derechi pa por ehèmpel bendé na un vindishi? Kaminda ku por ta bo ta bo ta wak mi ta tende manera mi ta mira manera ta sakudí kabes pero ami ta bisa semper tur E por bisa bo problema kiko nan purba kaba no. E mester por tin un splika bo. solushon mester tin un manera ku por ehèmpel mi ta kohe outo aki mi ta bisa ok mi ta bendé pa pa piesa di bòdi so mi ta mi ta saka e motor ke mende e motor eur esei si mi ta duna crush crush company numa anto esaki mi ta Ken ku ke kumpra piesa for dje, mi sa tin un Bo ke lanta mene kompania, un un NV kompania di ku ta gobièrnu, kaminda Pasobra nos pone Yves gobièrnu mes, Cooper, gobièrnu nos mes pone no por Yves hasi Cooper por negoshi. ehèmpel komo direktor, anto e ta bai, no gobièrnu ta bai hasi negoshi ori, e tin ku bai tuma hende ori p'e p'e kita e kone for di otro anto finalmente bend'é. Mi sa ku ta esei tin intishon di gobièrnu, atrobe ami ami por papia pa gobièrnu, pero ami ta un uitvoeringsorgaan, mi ta hasi loke gobièrnu bisa mi mi tin ku hasi. Esei ta mi trabou. Mi ta bisa gobièrnu tene, mi tin un problema. Loke a sosede oki. Mi problema ta ku ami tin kontrolá e fonnan, anto mi tin lugá i pone outonan ku mi ta kita. Esei ta mi problema ku uitvoeringsorganisatie. Kiko ta e alternativanan? Gobièrnu, bo sa mi ta proponé bo pa crush minister pa nos ta hasi. Gobièrnu ta bisa oke, kiko ta e outonan? Potret. Gobièrnu ta haña potret di kada un outo, registrashon di kada outo, anto gobièrnu tuma desishon, oke, nos ta crush e outonan. Anto di kila nos ta hasi komo uitvoeringsorganisatie den kuadro di fair play? Nos ta manda informashon den komunidat via medionan di komunikashon. Shownan bo tin te dia dos di mei sinku or pa bo bin buska bo outo si nos ta krushe. Niun hende no ta presentá te awe pasobra nan no ta interesá. Ta bin solamente negoshantenan ku ke kumpra e piesa di outonan, pero e hende mes ku ta doño, esei ta mi punto, e mes no ta mustra kara. Tin hende ku haña outo no, tin outo ki den ku nunka no mira e doño, e no mustra kara. E outo kue, el a keda años aki den, hende ni sikiera bini nan. Awor, esei mi ta bisa, kuerpo polisial.